8 инаркны Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҳаҭгәын аҿы минуҭктәи ҿымҭрала иааҭгыланы ихырхәарц азы хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра ашәҭқәа рыманы инеиуан. Сергеи Багаԥшь ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иқәыԥшра шықәсқәа инадыркны иныҟәигахьан акыр аҭакԥхықәра зцыз амаҵзурақәа маҷымкәа. Дахьыҟазаалакгьы ижәлар рҭахрақәа рыхьчара иара изы еснагь ихадаран. Убри азоуп 2005 шықәса рзы аԥсуа жәлар агәрагара иҭаны Аԥсны ахадас дзалырхыз. Хәышықәса ирылагӡаны ареспубликаҿы иҟалаз асоциал-економикатә ҿиареи ҳтәыла иаиуз жәларбжьаратәи азхаҵареи рыбзоураны Сергеи Уасил-иԥа аҩынтәраан атәыла ахадас далхын. 1992-13 шықәса рзыҳәан иҟаз аибашьра акәаԥ зыргылаз Владислав ду аиааира шигаз еиԥш, убри инаҩсан амҩаду анылара ҳақәшәоит, ашьакаҭәарақәагь ҟалоит, уаанӡа ҳнеиаанӡагьы ахьыԥшымра иоур азыҳәан. Убри зегьы ҟаларц амҩа иашаны ҳныҟәигеит ҳәа хымԥада сгәы иаанагоит, аҩбатәи аҳәынҭқар Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь иџьабаа умала ирацәоуп, изаахаԥхьаргылан умҳәар ауӡом, иара еиҿкаашьа, иуаҩра, иламыс, ипату, арратә напхгацәа рыбзоура, егьи рыхшыҩ зегьы еилаҵаны, ҳәынҭқаррак аҿы иамҳәаӡац ахьыԥшымра, аиааира ду агара шьакаҭәарада ҳәа ахьаҵыхәтәантәи ахҭысқәа рҿы хымԥада иузгәаҭоуп, зегьы игәашәҭахьеит, шьакаҭәарада аиааира, ахьыԥшымра, Кәыдрытәи аиҩхаагь ҭарцәны, ҳҳәаақәа, ҳадгьылқәа зегь ҭарцәны, ҳажәлар рзы наунагӡа иааныжьуп ҳәа хымԥада агәра згоит, зеиԥш уаҩыз ҳәа иахьа азҵаара ақәымгылар ауӡом. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь жәлартә ҳәынҭқарын ҳәа зуԥхьаӡар ауеит, избан акәзар, иара ажәлар дырзааигәан. Цәаҩала акыр иҭынчыз, аха ианаҭахыз агәаӷьра зуаз Сергеи Багаԥшь ауаа дырзааигәан. Лымкаала пату рықәиҵон анхацәа. Аҳәынҭқарра ахадас даныҟаз аамҭақәа рзгьы ианаҭахыз агәылацәа дрыцхраауан. Абиԥара ҿыц рыбжьара имаҷҩым Сергеи Багаԥшь инысымҩа бзианы издыруа. Дара ирҳәоит ауаҩ гәыраз игәыбылра наунагӡа ишрыцзаауа. Абас еиԥш иааз аполитикцәа ахьҳамаз, абас еиԥш иааз афырхацәа ахьҳамаз аԥсадгьыл еиқәхеит. Убри Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ибзоуроуп. Ажәлар зегьы убри даараӡа пату ақәҵаны ирымоуп. Аҭоурых аҟныгьы хьтәы нбанла абарҭ ахҭысқәа наунагӡа иаанхоит. Абас иҟан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҳәынҭқарратә мҩа. Егьыс, ауаҩык иаҳасаб ала, абра Кәтол, Џьгьарда, ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа зегьы ҳа ҳаҷкәын иоуп ҳәа абас ихәаԥшуан, избан акәзар, аибашьра ашьҭахь абра ихатә машьынала дақәтәан, Кәтол даанкыланы ауаа аԥсшәа реиҳәон, анхацәа даараӡа дырзааигәан, дуаҩы цқьан. Убри зегьы-зегьы иныԥшит, анаҩстәи иполитикатә мҩагьы иаҳнырит. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иага аамҭа царгьы, игәалашәара еицакра ақәымкәан иаанхоит. Алиас Корсаиа, Нарсоу Ҵалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.